Hópsýking er komin upp á öldrunarlækningardeild Landspítalans á Landakoti. Þar hafa 16 sjúklingar greinst með kórónuveiruna í dag og 6 starfsmenn. Staðan er mjög alvarleg, segir framkvæmdastjóri á spítalanum. Skipverjum á Júlíus í Geirmundssyni var haldið mikið veikum við vinnu á meðan sýking herjaði á áhöfnina, samkvæmt lýsingum þeirra. Lyf skorti og þeim var bannað að tjá sig við fjölmiðla. Verkalýðsfélag Vestfirðinga átti fund með þeim í dag. Allt bendir til þess að riðusmit hafi greinst á 3 sauðfjárbúum í Skagafirði til viðbótar því sem greint var frá í vikunni. Gera má ráð fyrir að þúsundir fjár verði skornar niður. Einn bændanna segir tilfinninguna hryllilega. Ekki verður heimilt að framkvæma þungunarrof í Póllandi þótt fóstur sé ólífvænlegt samkvæmt lögum sem stjórnarskrár dómstóll landsins samþykkti í gær. Lögunum var mótmælt við pólska sendiráðið hér á landi í dag. Daði og gagnamagnið verða fulltrúar Íslands í Eurovision á næsta ári, en ákveðið var að hafa enga söngakeppni í vetur. Dagskrárstjóri sjónvarpsins segir að engað síður verði mikið tónlist og Eurovision í febrúar og mars. Gott kvöld. Upp komin hópsýking kórónuveirunar á öldrunarlækningadeild Landakots. Deildinni hefur verið lokað fyrir utanaðkomandi og sýni hafa verið tekin þar í allan dag. Og við Landakot er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður. Já, það var seint í gær sem að nokkrir starfsmenn hér greindust smitaðir og einn sjúklingur og í kjölfarið var farið í víðtæka skimun. Hjá okkur er Guðlaug Rakel, framkvæmdastjóri flæðisviðs spítalans. Hvað eru margir smitaðir? Það eru núna 16 sjúklingar jákvæðir og 6 starfsmenn. Og þetta fólk mikið veikt? Það misjafnt. Við erum þegar búin að flytja 3 sjúklinga inn í Fossvog og það munur líklega að fara fleiri í kvöld. Og þannig að við erum að, það er bara verið að skoða stöðuna núna. Og grunur fleiri séu smitaðir? Já, við erum ekki búin að fá niðurstöðu úr öllum sýnum. Það kemur ekki fyrir seinna í kvöld. Þannig að við erum ekki búin að sjá heildar niðurstöðuna. Hvert ykkar viðbragð? Hversu alvarlegt þetta? Þetta bara mjög alvarlegt. Þetta hópsýking sem við tökum mjög alvarlega. Og strax var farið í að skima og rekja smitið og hólfa niður og flytja þá sjúklinga sem þarf að flytja. Þannig að við höfum tekið þetta mjög alvarlega og farsóttanefnd Landspítala fundar reglulega líku á klukktíma fresti til að taka stöðuna og þannig er staðan eins og hún núna. Og vitað hvernig þessi sýking kom inn? Nei, það er bara verið að rekja það. En hvers vegna? Voruð þið of kærilegs hér í sóttvarnaraðgerðum? Nei, hér er bara farið eftir sóttvarnar viðbragði og sóttvarnar reglum. Það er ómögulegt að segja hvernig svona gerist, en við höfum svo sem sagt það áður að meina, smit getur komið með starfsfólki, getur komið heimsóknargestum, getur komið víða að. Þannig að það þarf að rekja það, það er engin niðurstaða komin í það ennþá. Hvernig hafa sjúklingar og aðstandendur brugðist við? Það er búið að hringja í aðstandendur alla sem náðst hefur í. Það var gert í seinnipartinn í dag og gær líka eftir að þetta kom upp. Þannig að ég veit ekki betur en að fólk sýni þessi fullan skilning og við erum náttúrulega öll í þessu. Menna landið undirlagt af COVID og því miður þá gerðist þetta. Kæra þakki fyrir þetta, Guðlaug Rakel, og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu í kvöld á vefnum okkar og í útvarpinu. En það eru smit á fleiri viðkvæmum stöðum. Það voru 2 starfsmenn Reykjalundar í gær sem greindust og einn í dag. Þeir eru allir starfsmenn Miðgarðs sem eru sólarhringsdeild hérna á Reykjalundi. Á þessari deild eru 14 rúm, en það eru reyndar 16 einstaklingar sjúklingar inn á deildinni núna. Það sem að við höfum verið í vikuna að taka inn fólk frá Landspítalanum til að létta undir það. Allir sjúklingarnir eru í sóttkví og fóru í skimun eftir hádegi í dag. Helmingur starfsfólks Miðgarðs er í sóttkví og því hefur þurft að leita til starfsfólks annarra deilda á Reykjalundi. Það er ekki ólíklegt að einhver meðferðateymi hér í húsinu þurfi eitthvað að draga úr sinni starfsemi ef við erum að taka starfsfólk þaðan því að við rauninni erum ekki að færa starfsfólk á milli sóttvarnarhólfa hjá okkur. 30 greindust innanlands í gær, 12 utan sóttkvíar. 4 eru á gjörgæslu og 19 á sjúkrahúsi. 1 var lagður inn í dag.
Alls eru 76 innlagnir á spítala í þriðju bylgju faraldursins. Kurvan fer hægt og rólega niður dag frá degi, en eru þó 1110 í einangrun. Í nýju spálíkani Háskóla Íslands segir að óvissan sé enn mikil og möguleiki á veldisvísis vexti veirunar sé enn fyrir hendi. Í spánni gert ráð fyrir að helmingur smita greinist hjá þeim sem eru þegar í sóttkví og því fækki smitum næstu 10 daga. Ef fólk tekur áfram þátt í aðgerðum, heldur fjarlægð og vinnur heima, er talið að hægt verði að ná utanum þessa bylgju fyrir fyrsta sunnudag í aðventu, að því segir í spálíkaninu. Verkalýðsfélag Vestfirðinga segir að skipverjum á Júlíusi Geirmundssyni hafi verið haldið nauðugum og veikum við vinnu á sjó á meðan COVID-sýking herjaði á áhöfnina. Nánast enginn fæst til að tjá sig málið. Félagið fundaði með skipverjum í dag framgang mála þegar 22 þeirra af 25 sýktust af COVID-19 á 3 vikna veiðiferð. Þar hafi borið á einkennum strax á fyrstu dögum en ekki verið ákveðið að fara í land til sýnatöku. Skipstjóri sendi mann í einangrun og allt bendir til smits. Meira að segja þegar að hann fyrir á klefanum að þá sótthreinsað eftir hann, þannig að það virðist ekki vera neinn ágreiningur að menn hafi haldið að vera smit um borð. Þrátt fyrir það að þá voru þeir 22 daga á sjó eða 3 eða hvernig sem það var. Þá hafi lyfjaskortur orðið og þurft að forgangsraða hverjir fengju verkjalyf. Í tilkynningu segir félagið skeytingarleysi útgerðar og skipstjóra hafa verið algert. Samskiptabann veikindin hafi verið sett á svo ekki mátti tala við fréttamenn og skipverjum þannig verið haldið nauðugum og veikum við vinnu út á sjó á meðan COVID herjaði á áhöfnina. Þannig að þeir unniðar nefndir miklu álegi og reyndi náttúrulega sitt besta. En allan tíman voru þeir að biðja að fá að fara í test COVID-pröfu. Og alltaf sagt við þá að það væri ekki þörf á því. Bergvin segir mennina reiða og þeir bíði þess að útgerðin biðji þá afsökunar. Verkalýðsfélagið ræði nú við önnur stéttafélög og skoði næstu skref í samráði við lögmenn. Lögreglan á Vestfjörðum staðfestir í samtali við fréttastofu að í skoðun sé hvort tilefni sé til að hefja sakamál og rannsókna málinu. Hvorki skipverjar né aðstandendur þeirra sem fréttastofa hefur talað við vildu tjá sig málið. Þá hefur útgerðin hraðfristi húsið Gunnvör neitað ítrekuðum beiðnum viðtal. Heilbrigðisstofnun Vestfjarða vildi ekki heldur tjá sig málið þegar leitað var eftir því. Sterkur grunur erum að riða hafi greinst á 3 bæjum til viðbótar í Skagafirði. Verði riðan staðfest þarf að skera niður hátt í 3000 fjár í firðinum. Óðinsvan Óðinsson fréttamaður er í Skagafirði. Já, þetta tilfelli sem kom upp í vikunni virðist ætla að hafa afleiðingar. Bráðbera niðurstöður sem að komu nú rétt fyrir fréttir benda til þess að smit hafi komið upp á Grænumýri, Syðri Hótelum og á Hofi í Hjaltadal. Ég ræddi við hér að stýra lækni nú rétt fyrir fréttir. Við náttúrulega vinnum eftir svona svörtsýnustu spám, alltaf gerum ráð fyrir í Vesta. Þannig að við erum bara að rekja gripi sem að tengjast þessum bæjum og afkvæmum og annað sem að tengjast gripunum og erum bara að ná svona utanum umfang og svo eru að taka sýni svona jafnóðum af gripum sem að eru líklegir og eins eru svona slátrúsýni. Ég ræddi við nokkra bændur í dag og það er óhætt að segja að hljóðið sé þungt. Eitt þeirra sem ég ræddi við bóndi á Hofi í Hjaltadal ætlar þrátt fyrir allt að taka upp búskap að nýju eftir að þessu er lokið. Já, ég býst nú við að konan er mikill áhugamaður sauðfjárrækt og hérna, þó hún sé ekki stór hjá okkur, þá býst ég fastlega við að það verði teknarinn kindur aftur. Hvernig hefur þessi tími verið frá því að þessi grunur kom upp og þangað til að þið fenguð þessa niðurstöð? Þetta lítur að vera óþægilegt að bíða eftir þessu. Já, það var það mjög sko. Ég var nú svo einfaldur að mér var kindin svo frísk, 3 lömb þetta árið og léttasta lambið 19 kíló. Þannig að allt í gutti eins og maður segir það og hérna, en svo kemur þetta bara svona að hérna hún er jákvæð og þá var náttúrulega ofsalegt sjokk. Sérstaklega verið kona og ringdi í mig bara grátandi og hérna, þetta er bara hryllileg tilfinning í sjálfu sér þannig, þó að sé ekki stórt og þessna skilja vel að þeir sem eru náttúrulega þarna á öðrum stöðum í sveitinu með stærri búa, þetta er náttúrulega alveg svakalegt fyrir þá sérstaklega. Hefur eitthvað rætt við aðra bændur eða þá Gunnar á stóru ökrum varandi þetta mál? Nei, ég hef nú bara viljað gefa honum frið
og hérna fari gegnum sín mál og hérna við komum til með að ræða þetta bara síðar og að fólk verður bara að fá tíma til þess að melta svona hluti. Rauð viðvörun vegna COVID-19 tekur gildi allt Pólland á morgun. Þá kynntu dönsk stjórnvöld hertar aðgerðir í dag. Þar hefur met fjöldi smita greinst síðasta sólarhringin. Cała Polska od jutra staje się strefą czerwoną, czyli wszystkie te zasady, do których przyzwyczaili się ci mieszkańcy, którzy w strefie czerwonej żyją, mieszkają, pracują, uczą się, obowiązują na terytorium całej Rzeczpospolitej. Í gær voru greint yfir 13.000 smit í landinu og hafa aldrei verið fleiri. 168 létust úr sjúkdómnum í Póllandi í gær og hafa dauðsföllin ekki verið fleiri á einum sólarhring. Skortur á læknum og hjúkrunarfræðingum þar í landi. Chociaż no, oczywiście nas tutaj bezpośrednio dotyczy, ale nie ma człowieka myślę, w kraju, któremu by ten stan nie dokuczył. No my z przerażeniem oglądamy to dramatyczny wzrost tych z dnia na dzień. Dzisiaj wzrosło o 20% w ciągu doby, prawda? Dönsk stjórnvöld kynntu í dag herta reglur sem taka gildi á mánudag. Bannað verður að selja áfengi eftir klukkan 10 á kvöldin í matvöruverslunum og samkomubann miðast við 10 manns. Þá á að bera grímur innandyra. 859 smit voru greind í landinu síðasta sólarhringin og hafa aldrei verið fleiri. Ísland komið af gráum lista yfir varnir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Minni fyrirtæki og einstaklingar hafa lent í vandræðum vegna veru landsins á listanum. Ísland var fyrir ári sett á svokallan gráa lista FATF, alþjóðlegra samtaka, sem berjast gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, þar sem varnir hér þótt ekki nógu miklar. Mikil vinna hefur farið í að koma Íslandi af listanum og þurfti til þess lagabreytingar og fleira, meðal annars voru sett lög sem sína raunverulega eigendur fyrirtækja og félaga. Í júní lauk þessari vinnu og tók hópur og vegum FATF málið út í september og í dag var síðan farið yfir úttektina og niðurstaðan var að taka Ísland af gráa listanum. Þetta þýðir að það við erum búin að uppfylla ákveðin tilmæli sem okkur voru gefin til að vera með betri varnir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. En líka þetta skiptir miklu máli fyrir íslenskt atvinnulíf að þetta sé ekki fyrir í þeirra viðskiptasamböndum. Áslaug Arna segir áhrifin af því að vera á þessum lista hafi verið minni en búist hafi verið við, en ýmis lítil fyrirtæki hafi engu að síður lent í vandræðum með að koma á nýjum viðskiptasamböndum. Já, kannski má segja minni fyrirtæki og einstaklingar sem hafa verið að reyna að stofna til nýrra viðskiptasambanda eða opna bankareikninga erlendis, þeir hafa verið að lenda í vandræðum. Og það hefur líka fyllt þessu ákveðin svona bara tími og kostnaður, þess að það þarf að gera viðbótar áreiðanleika kannanir á öllum nýjum viðskiptum og jafnvel eldri viðskiptasamböndum. Þannig að það kannski svona skammtíma áhrifin sem þetta hafði. Og þess vegna svo mikilvægt að menn hafi náð okkur hratt út af þessum lista þannig að langtíma áhrifin fari ekki að koma í ljós því þau yrðu margfalt erfiðar. Það sögn dómsmálaráðherra ástandi í þessum efnu því gott hér á landi. En þótt Ísland sé komið af listanum núna ekki hægt að slaka á, staðan og kröfurnar eru breytilegar. Já, það geta tilmæli geta breyst og það geta komið ný á meðan og úttekst stendur og við erum þess vegna ennþá að breyta lögum og erum með eitt mál til dæmis í þinginu núna í haust vegna breyttra tilmæla. Stjórnarskrár dómstóll í Póllandi hefur samþykkt hert lögum þungunarof. Samkvæmt þeim verður ekki heimilt að rjúfa þungun ef fóstur þykir ekki lífvænlegt. Stjórnarskrár dómstóllinn samþykkti í gær að aðeins verði heimilt að framkvæma þungunarof ef líf móður í hættu eða ef kona verður barnsamandi eftir nauðgun. Í fyrra voru framkvæmt 1110 þungunarof í landinu. Af þeim voru 98% vegna þess að fóstur þótti ekki lífvænlegt. Með nýju lögunum verður það ekki lengur heimilt. Nie ma prawa nikt zmuszać kobiety do heroizmu. Nie ma prawa nikt skazywać kobiety na tortury. Widok własnego umierającego dziecka to widok, którego nie zapomina żadna kobieta, żaden ojciec i żaden członek rodziny. Yfir dómari dómstólsins sagði að fyrri lög hafi ekki samrýmst ákvæðum stjórnarskrá landsins rétt til lífs. Í höfuðborginni Varsjá var lögunum mótmælt við byggingu stjórnarskrár dómstólsins, við höfuðstöðvar stjórnarflokksins laga og réttlætis og við heimili Jaroslavs Kaczynski, leiðtoga flokksins og varaforsætisráðherra.
Fyrir voru lögum þungunarofi í landinu með þeim strangari í Evrópu og talið að þúsundir kvenna leiti árlega læknisaðstofar í öðrum löndum til að fara í þungunarof. В сформовании появилось и слово, которое не існує в польском правоправстве, чи евгеніка. Повывание на przesłankę eugeniczną, której nie ma, jest nie tylko błędem, jest bzdurą i jest w ogóle jakby strzelaniem w drugą stronę. Jest przesłanka embryopatologiczna, która mówi o tym, że jeżeli zarodek jest niezdolny do własnego życia, jeżeli umrze w ciągu paru chwil po urodzeniu, czy też najprawdopodobniej nie wykształci się, to kobieta może terminować ciążę. Lagasetningunni var einnig mótmælt hér á landi. Það voru pólsku kvenréttindasamtökun Djevuxi Íslandia sem boðuðu til mótmæla við sendiráð Póllands í Þórunartúni nú undir kvöld til að sýna samstöðu með aðgerðarsinnum í Póllandi. Þangað mættu nokkrir tugir mótmælendur. Voru sérstaklega kvattir til að huga að smitvörnum og koma með grímur til að halda fjarlægð sína milli. Til stóð að fræðsla hatursorðræðu, mansal og fleira fyrir lögreglumenn færi fram í vor en faraldurinn seinkaði því, segir ríkislögreglustjóri. Formaður landssambands lögreglumanna segist ekki hafa áttað sig á merkingu fána og búningi lögreglumanns sem tengdir hafa verið við hatursorðræðu og telur útilokað að lögreglumenn beri fána í slíkum tilgangi. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu brást strax við í vikunni og bannaði öll persónuleg merki og einkennisbúningum lögreglumanna eftir að vakin hafi verið athygli í fjölmiðlum á merkingu fána á bringu lögreglumanns á nokkur ára gamalli blaðaljósmynd. Sigríður Björk Guðjónsdóttir ríkislögreglustjóri hefur verið í sambandi við alla lögreglustjóra landsins vegna þessa. Það eru bara allir sammála það að skerpa á reglugerð sem er í gildi núna einkennisfatnað og breyta henni. Og síðan vorum við byrjuð að leggja drög að aukinni fræðslu hatursglæpi og allskyns önnum mál líka, mansal og fleira. Vegna þess að eftir breytingun á menntuninni, þá náttúrulega diplómanámi kennt í háskólanum á Akureyri. En enga síður eru við líka að kenna ákveðna hluti og sem tengjast jafnvel menningu og ýmissi þekkingu. Þannig að menntasetur lögreglu að fara af stað. Með víttaka fræðslu. Við hefðum verið búin, byrjuð, eða það væri ekki fyrir svo lítið í þessu samfélagi. Í lögreglunáminu í HA kennt hatursorðræðu, en fyrr á árinu var búið að ákveða að skerpa á þeirri fræðslu. Formaður landssambands lögreglumanna segist ekki hafa áttað sig á því hvað væri á ferðinni þegar sagt var frá þessu í fréttum fyrr í vikunni. Efsti fáninn sem þarna með blárri rönd tengdur amerískum góðgerðarsamtökum sem heitaði Thin Blue Line. Sem að styðja við fjölskyldur lögreglumanna sem hafa ýmist látist eða slasast við skyldustörf. Það má vel vera en allt frá því á 8. áratug síðustu aldar hefur hinn þunna bláa lína verið notuð í annarri verri merkingu. Frá því í sumar hafa bandarískir fánar með bláum línum verið fjarlægðir í kjölfar mótmæla sem brustu út eftir að lögreglumenn myrtu George Floyd. Snorri vísar í ummæli lögreglumannsins íslenska sem sagðist ekki hafa vitað merkingu fánana. Það bara algjörlega útilokað að þessi fána hafi verið borin í einhverjum slíkum tilgangi. Það útilokað. Síðari kappræður Donalds Trumps og Joe Bidens forseta frambjóðenda í Bandaríkjunum fóru fram í gærkvöld. Það þótti öllu meiri ró yfir þessum kappræðum en þeim síðustu. Kappræðurnar fóru fram í Belmont Háskóla í Nashville í Tennessee. Til að koma í veg fyrir að frambjóðendurnir grípu fram í fyrir hvor öðrum í tíma og ótíma, líkt og í fyrir kappræðinum í september, var lokað fyrir hljóðunemann hjá þeim til skiptis. Það virðist hafa virkað og þóttu samskiptin í kurteisislegri tón en áður. Engu að síður tókust Trump og Biden á, ýmislegt bara á góma, svo sem loftslagsmál, utanríkismál, heilbrigðismál og kynþáttamisrétti. I am the least racist person. I can't even see the audience because it's so dark, but I don't care who's in the audience. I'm the least racist person in this room. He pours fuel on every single racist fire, every single one. Started off his campaign coming down the escalator saying he's going to get rid of those Mexican rapists. He's banned Muslims because they're Muslims. I think these two men in their camps realized that they would have looked a little ridiculous having their microphone cut off and being heard in the background, you know, trying to continue to talk. I mean, that would have seemed almost a little sad. 11 dagar eru í kosningarnar sem verða 3. november. Biden hefur enn nokkuð forskot á Trump samkvæmt skoðanakönnunum.
Daði og gagnamagnið fá annað tækifæri til að stíga á stóra Eurovision sviðið eftir að keppninni var aflýst í vor. Því ákveðið hefur verið að halda ekki forkeppni, heldur fá þau til að semja nýjan smell. Daði og gagnamagni sigruðu með yfirburðum í keppninni hér heima í fyrra með lagið Think About Things. Lagið hefur notið mikilla vinsælda og mun hafa verið spilað hátt í 55 miljón sinnum á tónlistarveitunni Spotify. Það gætti ákveðna bjartsýni fyrir síðustu Eurovision en COVID kom í veg fyrir keppnin og var með aflýst í fyrsta sinn í sögunni. Dagskrárstjóri sjónvarpsins segir að eftir mikla yfirlegu hefur ákveðið að gefa þeim aftur tækifæri til að stíga á stóra sviðið. Þannig að við höfum einfaldlega bara tröllu að trúa því að þau geti hreinlega endurtekið leikinn og hrist fram úr erminni enn einn smellinn sem eigi eftir að leggja ekki bara þjóðina heldur Evrópu á fótum sér. Skarpíðin segir að atriði verði gert eins vel úr garði og hægt er, fylst verið með þróun lagsins og hljómsveitinni fyllt eftir, einnig ef opnast á tónleika, í Daði og gagnamagnið séu bókuð mjög víða. Þrátt fyrir engin forkeppni verði hér verður Eurovision og tónlist áberandi í dagskránni í febrúar og mars. Ákvörðunin sé ekki byggð á sparnaði. Nei, þetta ástæði er einfallega svo að við töldum það vega þyngra að gefa Daða og gagnamagninu tækifæri til að keppa í Eurovision og þar leiðandi væri ekki ástæða í ár til þess að halda söngvakeppni. Hann segir enda allsendis óvíst hvort og hvernig hægt hefur að halda keppnina í vetur. Hann gerir sig grein fyrir að eflaust finnist öðrum lagahöfundum þetta súrt í broti. Jú, við tókum það með í reikninginn og veltum því mjög mikið fyrir okkur. Auðvitað er þetta ákveðin skellur að geta ekki boðið upp á söngvakeppni því að þetta er náttúrulega stór og vinsall viðburður fyrir unnendur keppninar og líka náttúrulega bransan sjálfan sem þá höfunda sem taka þátt og hafa kannski verið að gera ráð fyrir að vera með í ár. Og þá að veðri. Á morgun er spáð hvassri austan og norðaustan átt 18 til 25 metrum og sekundu sunnan og suðaustan til þar sem gular viðvaranir eru í gildi. En norðaustan 10 til 18 í öðrum landshlutum. Rigning norðan og austanlands er úrkomu lítið sunnan og vestan til og hiti víða 2 til 8 stig yfir daginn. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer betur við veðrið að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Þýsk félagsliði handbolta hótaði að sleppa ekki landsliðsmönnum í sínum röðum í landsleikina í nóvember. HSI vonast eftir farsælli lausn. Katrín Tanja Davíðsdóttir er í þriðja sæti ofurúrslita heimsleikana í crossfit eftir tvær greinar. Keppni hófst nú síðdegis og lýkur á sunnudag. Og Glódís Perla Viggósdóttir, landsliðskona í fótbolta, er spennt fyrir komandi leik við Svíþjóð í undankeppni EM. Það verður hörkuleikur og jafnleikur, þannig að bara spenntar. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Hópsýking er komin upp á öldrunarlækningardeild Landspítalans á Landakoti. Þar hafa 16 sjúklingar greinst með kórnuveiruna í dag og 6 starfsmenn. Staðan er mjög alvarleg og smitum gæti enn fjölgað, segir framkvæmdastjóri á spítalanum. Skipverjum á Júlíusi Geirmundssyni var haldið mikið veikum við vinnu á meðan sýking herjaði á áhöfnina, samkvæmt lýsingum þeirra. Lyf skorti og þeim var bannað að tjá sig við fjölmiðla. Verkalýðsfélag Vestfirðinga átti fund með þeim í dag. Allt bendir til þess að riðusmit hafi greinst á 3 sauðfjárbúum í Skagafirði til viðbótar því sem greint var frá í vikunni. Gera má ráð fyrir að þúsundir fjár verði skorna niður, eitt bændanna segir tilfinninguna hryllilega. Ekki verður heimilt að framkvæma þungunarrof í Póllandi þótt fóstur sé ólífvænlegt samkvæmt lögum sem stjórnarskrárdómstóll landsins samþykkti í gær. Lögunum var mótmælt við pólska sendiráðið hér á landi í dag. Þessum fréttatíma er lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Verið sæl og njótið helgarinnar.